Shiga hpe hkam dat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning, May shata 20 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na hti shana tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, masat yan 6 Hkamja Du jawng yu hpawng galaw ai shiga hte, Njang Yang ginwang kata na mare kahtawng ni hta lu lang hka yak hkak nga ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Hkamja Dap kaw nna woi awn baw shangun nga ai masat yan 6 Hkamja Du jawng yu hpawng hpe May shata 20 ya shani Ginjaw Hkamja Dap wunjat gawknu kaw galaw la lu sai lam nga ai. Jawng yu sai jawng ma ni hpe lamat shagrau ai lam galaw nhtawm, Ginjaw Hkamja Dap ningtau lit hkam du ba Sinnan Lahkam kawn, jawng yu sai jawng ma ni hpe shatsam mungga jaw ya ai hta, lai wa sai ten na hkamja lam hte seng ai labau ni hpe myit dum shingran let, hkamja lam hpe mu chye nna shamyet shanat nhtawm, anhte masha ni hpe hpaji jaw hkaw tsun lu hkra grai shakut ga ngu, anhte a hpu shawng hpu ba ni shakut lai wa sai lam hpe myit shingran let shakut sa wa ga nga nna tsun ai. Amyu langai a i, asak hkrung lam hpe madi madun ai hkinghkau langai e, ngu na tsun dan ni. Amyu langai a labau, tinang a labau, chye ra ai, anhte shinggyim masha, hkaja ra ai, i, ndai hpe tsun ni. Ndai labau chye jang she, hpa baw bungli galaw na, hpa baw matut na sharin hkaja na ngu ai hpe, myit n chyam shaw, n shaw nna, bungli mai galaw ai e, dai majaw ndai hpe dum ga. Hkamja Du jawng hpe lai wa sai 2022 ning, July shata 23 ya kaw nna hpaw sharin nhtawm, jawng ma ni sharin hkaja da sai subject yawng 18 rai nna, sharin sara sara num yawng marai 16 hte, jawng ma yawng marai 36 awng la lu sai re hpe chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw, up hkang gaiwang kata rai nga ai Njang Yang ginwang kata na, hpyen yen kau da ai mare kahtawng ni hta ya aten mung masha nkau ni, tinang nta htingbut htingra hpe wa sin wa galaw lu galaw sha nga sai rai tim, mare kata lu lang hka ni grai yak hkak nga ma ai re hpe chye lu ai. Hpyen koi yen kau da ai mare kahtawng ni hta lu lang hka mayak law malawng hkrum sha nga ai re, lai wa sai ten ni hta bum hka len la let mare shadu la nna jai lang ai rai tim, hpyen yen aten ladaw na wa sai majaw, len shalai da ai hka pai ni hten tsam mat, hka shalai shadu la na matu yak hkak ai masa byin nga ai hte, mare kahtawng makau hkan hka shi hka nu ni nga ai rai tim, lu lang hka n mai mat ai, ja htu ai lam ni a majaw, san seng ai hku n lu mat ai masa ni byin hkrum nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Lai wa sai 2018 shaning Njang Yang ginra de majan laja wa ai kaw nna, mare kahtawng law malawng hpyen yen kau da mat ai rai nna, dai hpyen yen kau da ai mare kahtawng ni hkan mung mare masha nkau gaw mai byin ai hku, tinang i sun wang sin let nga ai ni mung lawm ai. Ginra mung mare masha ni gaw lit la nga ai, asuya mare kahtawng up hkang ai ni kaw nna, mare de lu lang hka ni atsawm bai lu wa hkra, gram lajang ya na hpe mung ra sharawng nga ma ai re. Njang Yang ginwang kata na, hpyen yen mung masha law malawng gaw tinang lamu ga htingbut htingra hpe myit dun let, bum i ni hpe mai byin ai hku galaw lu galaw sha nna nga ma ai re hte, lai wa sai ten na zawn tinang buga ginra hta wang lu wang lang rai galaw lu galaw sha nga lu na hpe ginra masha ni grai myit mada nga ma ai lam shi sawk Uma Shi tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.